KK Rajan along kanghu aso pen raikom saikhi angbong kachedengkheng ajok inut apran kedam. KSA asongja atum aphan kenep kanghu akoi kipi aphuthak kapinrem. Forest asai kam along illegal appointment aphuthak rat thurpak PCCF aphan kachiningri alo kepajirdam. Kardom, pini adap birta along pen neli Sangpi Marvelous Rongpharpi. Non arju-ik tha birta angton pen. Kedamtang Arkoi niphai 12 arni Bokolia Police Station angkang Theke Rajan along raikom saikhi pen kanghu angbong kachedengkheng. Kachedengkheng ahut kanghu aso aphan raikom saikhi ahele amu kero ajok adim along amat apran damjuilo. Bangso aphuthak kedamtang Arkoi niphai 12 arni Karbi Anglong Superintendent of Police Sanjeev Kumar Saikia amethang asaihem along pherangke amei padopon. Pherangke amei along SP Saikia kethanpon atengke Bokolia Police Station angkang Theke Rajan along kedamtang Arkoi niphai 12 arni adap the-ang prinprele apor ahut raikom saikhi atum joijoi pen kanghu aso atum kepasiksak alamthe arjulongsi keton kelang asai denglo. Lapuson ahut bangphli pho kanghu aso atum kevang theklongsi raikom saikhi ahin pen kepasangji aphansi khangdunlo. Bonta kesangji kalisi raikom saikhi atum aphan hele pen thengkhenglo. Bangso ahut raikom saikhi atum sitame methang apran kachepajokji aphan pura risim kangtang pen thengkhengdunlo. Bangso katengkhengdun ahut kanghu aso inut aphan hele amu kero klok ajok adim along amat apran damjuilo pusi SP pen thanpon. অঞ্চলত OC বকলীয়াই এটা খবৰ পায় যে এটা ডকাইতৰ দলে মানে এটা কিবা ডকাইতি কৰিবৰ কাৰণে এটা কিবা প্ৰিপেৰেশ্যন কৰিছে, কিবা এক জেগাত গোট খাব। গতিকে OCয়ে এটা পাৰ্টি লৈ ৰাতি ওলাই যায় আৰু নিশা প্ৰায় 1:30মান বজাত তেওঁলোকে এটা অঞ্চলত তেওঁলোকে এম্বুছ পাতে। আৰু তেনেকুৱাকে থকা অৱস্থাত কেইজনমান যুৱক তেওঁলোকে অহা সেইখিনিতে সন্ধান পায় আৰু ৰখিবলৈ তেওঁলোকে ইনষ্ট্ৰাকশ্যন দিছিলে। নৰখি পেলাই ইটো পক্ষৰ পৰা গুলীচালনা হয় আৰু পুলিচে নিজৰ চেল্ফ ডিফেন্সত তেতিয়া গুলী কৰিবলৈ বাধ্য হয়। কিছু সময় exchange of fire হোৱাৰ পিছত গুলীৰ শব্দ নাইকিয়া হয় আৰু তাৰপিছত জেগাটো চাৰ্চ কৰি পেলাই এজন মানুহ ইনজিয়ৰ্ড অৱস্থাত পোৱা যায়। এটা .22 পিষ্টল, এক ৰাউণ্ড গুলী আৰু কিবা কিবি নথি পত্ৰ পোৱা গৈছে। Apran kedamjoi ajirpo atum do-an abangke kangting avarsai keme cho-ensi kat-etlo. Apran kedamjoi adokai darudeng pen .22 pistol lapen hele amu kereng imu longpon. Apran kedamjoi kanghu aso aphan Hojai lapen Karbi Anglong arlo penang an alam hoi do puta SP Sanjeev Kumar Saikia pen ningjepon. Apran kedamjoi abangphu lake Shahidul Islam, arta ningkan 30 pusi pachinipon. Lapen apran kedamjoi abangphu kethitang abang arpum Diphu Medical College along postmortem aphan kedamtang Arkoi niphai 12 Theman arni pontanglo puta nangpachinidunthu. News report, Karbi Anglong Live. Kedamtang penang arni pen hur kechodut aron re voreng anghoi alo mate forest asai kam along illegal appointment aputhak penang ana Karbi Anglong angkangpi atok anu along anta chethang phluplo. Bangso along ke-ongdung abangphu bangphi atum kedukdet arat aphan chongthu chobaisi tangka alakh lakh chohangsi ahok he avoreng anghoi alo pipajir krailo. Bangso aputhak kedamtang penang arni pen KATSSA hamphang asong atum labangso akesung along kephodunvek abangphu abangphi atum kachiningri ateng chesong pibomsi pini Arkoi niphai 12 arni Chief Conservator of Forest asai hem along kesung kephovek abangphu abangphi atum pen humri damsi kadokave 163 aron re voreng alo mate illegal appointment letter che-ot kraisi Principal Chief Conservator of Forest aphan pipajir damlo. Labangso along amen kedo atum an aphan prapjin pen voreng pipon nangji lapen lapuson asai langno keklem mate tangka kacho-envek atum aphan aron ateng pen kangsai pivek nangji pusi kachiningri alo along jongpon. Bangso ahut kesung kephovek abangphu abangphi atum pen kepachinipon ateng ke Aldrin Pator lapen Sadhana Timungpi atumsi forest asai kam along voreng anghoi nangpalong pipo pu amen pen inut along pen lakh 5 throk atangka hangsi ahok he appointment alosi pipon ronglo. Bangso ajok appointment letter le do pusitame avoreng asai abang pini arni anta klempon longledetlo pusi chethanpon. Alanglitum pen kachethanponthu ateng ke methang ahem along le phelang chojor chot lapen bang along chohang choram pensi lakh phothrong atangka pilo pusi chethan. ইয়াতে মইতো নিজৰ নাম নহয়, আমাৰ ছোৱালীৰ কাৰণে মই টকা, মানে, ফৰেষ্টাৰত কাম কৰিছিলে যে সাধনা তিমুংপি, তাৰ হাতত মই 1,25,000 টকা দি পেলাই। কাৰ হাতত দিছে আপুনি? সাধনা তিমুংপি। তেওঁ কি কৰে? তাৰ মানে এতিয়া ডিপাৰ্টমেণ্টত, ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ফৰেষ্টাৰ 1, তাতে এতিয়া তাৰ কাম কৰি আছে তাৰ। কিন্তু সেই সময়ত তাৰ কৈছিলে, "মইতো দুখীয়া মানুহ, মই নিজৰ ছোৱালী আৰু তাৰ পৰিয়াল হয়," এই সাধনা তিমুংপিটো। Lasi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pen setame kedukdet arat aphan matha pen ingjinso ra voreng abang paklem longtha pusi kachiningri pado. ঘটনাটো এনেকা ছাৰ, মানে, ফৰেষ্ট গাৰ্ডৰ কিবা চাকৰি দিব কৈছিলে আৰু মোকে, আৰু মইতো পইচা দিছিলোঁ 5 লাখ। আপুনি কাক পইচা দিছিলে? এইটো এলড্ৰিন পাতৰ কাৰণে এলড্ৰিন দিছিলোঁ। পাতৰ কোন হয়? এইটো ইয়াততো ফৰেষ্টে কৰে বোলে সি। ফৰেষ্টত কৰে? অ, এনেকা কৈছে তো মোকে। অ। আৰু পইচাটো দি দিলোঁ, আৰু এপইণ্টমেণ্টটো দিয়াই নাই। এইটো আৰু। এতিয়াতো কিবা fake appointment letter দিছিলে? অ, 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 এইটো দিছিলে। কিমানজনক দিছিলে আপুনি জানেনে? আমাৰতো বহুত আছিলে। যোৱা 2021 চনত যে ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্টৰ পৰা যি এপইণ্টমেণ্ট দিছে, সেই এপইণ্টমেণ্টটো ইলিগেল এপইণ্টমেণ্ট। গতিকে আমিতো এই চিফ কনজাৰ্ভেটৰৰ আজি এই সন্মুখত এইটো এপইণ্টমেণ্ট লেটাৰটো চপা দিবলৈ আহিছোঁ। মানে আপোনালোকক কিমান চনত দিছিলে এপইণ্টমেণ্ট লেটাৰ? 2021 চনত। কোনে দিছিলে? এলড্ৰিন পাতৰ। মানে এইটো Labangso kachiningri alo kepajirdam ahut PCCF Suri Srinivasa Rao IFS pen rat aphan aning kepathe mate kapachinipon alamthe non arjupon sinang. গতিকে ইতিমধ্যে কাউন্সিল অথৰিটি গোটেই কথাটো গম পাইছে, বুজিও পাইছে আৰু মই জনা মতে এটা এনকুৱাৰী চলি আছে। এনকুৱাৰী ইয়াতে কিবা মিটিং চিটিঙো হ'ব পাৰে, মিটিঙো পাতিব পাৰে আৰু ডেফিনেটলি কিবা ডিচিশ্যন হ'ব আৰু কম্পিটেণ্ট অথৰিটি কাউন্সিলৰ নিশ্চয় এটা ফেভাৰেবল ডিচিশ্যন ল'ব। মই আশা ৰাখিছোঁ, চবৰ কাৰণে এটা হেল্প হওক ইতিমধ্যে। আৰু ইতিমধ্যে আমাৰ ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে কিছুমান পোষ্ট, এই অথনি যিটো মেমৰেণ্ডাম পঢ়িছে, তাতে লিখা আছে creation of post. এইটো লৈও আমি আৰম্ভ কৰিছোঁ, খালি পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে। Halapu KATSSA hamphang asong amaiphu Semson Ingti pen pherangke atum aphan kepachinidun alamthe non puthot arju sinang. Appointment kelongtang, jitu aron re pen appointment kelongtang arideng ke, kecho-ot kre, alu kejoi cho-ot kre atum aphan an abangke latum aphan pachiklem longvek nangji. Athe latum aphan labangso illegal appointment arideng pacho-ot kre abangke tangka ta alanglitum en-ikdet. Athe anam pen. Athe, lasi tangka pen ke-en pusi rat atum abangke kesung dokoklo. News report, Karbi Anglong Live. Kenep kanghu lapen aron re tangka kehangpo akoi pen Sri Mangala Showroom ahemphu Nishan Jain pen banghini KSA asongja atum aphan lamhoi kipi aphuthak KSA ahin pen ningduk chepaklangsi pinren ponlo pusi KSA maiphu Thomson Rongpi pen kedamtang Arkoi niphai 12 arni Lumding Road along kedo Mena asai hem along kapado pherangke amei ahut pangdakpon. Pherangke amei along KSA maiphu Thomson Rongpi pen kaningjepon ateng ke ahok alam chini pamemelang setame nelitum along Diphu District Committee achunbang Rakesh Terang setame amen keklangdundedet ajoine lapen lake KSA pen le kachingvai sar alam kalidet apot alangliphan malomso aphan arpu pen pasangponsi biponkoklo. Nelitum asong KSA ahin pen tame ketarlip padoponbomlo lapen ahokvek angthek longlo pulote rat athengno paklangji lapen law and order aphan setame lam paleji. Sri Mangala along lam kipu ke pinidet le keklangvong kali, kedamtang apor ahut pusitame tangka pen chenepchek, aron re pen longle phelang kenam haihui alam kisitame keklangtang dolo. Non la Nishan Jain pu abangphu abangke komatne ahem asor aphan jumeme junono a-message ketok alam pen areng keso nangta dolo. Lasi alanglitum along lam ke keklang ke lam kimi kali apotsi KSA atum aphan akoi kipi ke kebok thap tahaiji pusi KSA maiphu Thomson Rongpi pen than pachinipon. Latum abangke Sri Mongol adukan si latum do. Latum angbong pen inut banghini KSA klem atum alam kedo pu alam pensi pini laso press meet hal. Ta Sri Mongol pulote pini le lale lam kimi kali. Sri Mongol alam ke ke aphrang ta do. Mentune ke poisa chenep chek alam ke. Mentune ke longle phelang kenam, illegally longle phelang kenam hem chikim lahai alam ke ta do. Mentune ke itum Nissan Jain pu abang, mane ahem asor aphan jume juno message ketok pen bojar angbong areng keso lahai alam ta itum arjulong. Si non ta lason isi alam pen KSA atum aphan kidnap pen extortion lahai alam ke pensi KSA atum aphan ke case isi pabom do. Laso apot pen itum arjulonglo, itum exact lam itum longlelang seta itum laso alam arjulong pen itum ningduklo pen condemn pen itum a KSA along pen inut Rakesh Terang, Diphu District Committee a Secretary lo, alang men dokok ajoine si nelitum KSA pen abangke alangphan temporary non abangke nelitum suspend si nelitum piponlo. Nelitum laso angbong pen nelitum alangphan suspend lo seta dak nelitum arpu ke pasuntuk kalilang. Si nelitum non nelitum ala along pen ta nelitum ta inquiry di. Karbi Anglong along sex racket thepik tanglo. Laso along keplang atum henlo keklem nai. Kevangji arni lapuson cheman medet nangji pusi KSA pen kehang padopon. Birta kelongpon ateng ke Nishan Jain aphan kenep kanghu lapen aron re tangka kehang pu alam hoi ke KSA Samson Aro, DDC Dunmaiphu Paul Terang lapen KSA Lumding Road DDC chunbang Rakesh Terang atum aphansi pabonpon pusi birta longdun. Pherangke amei along KSA Dunmaiphu Atur Sing Teron, DDC maiphu William Tisso lapen DBC maiphu Nokjir Tisso atum chetongdun. News report Longsodar Ingti, Karbi Anglong Live. Nijang Karbi Anglong Hamren rongsopi ward number kethom keparlo Porbot Ingti arong amekar Obed Teron alangli Hamren Civil Hospital along ningkan 10 ambulance kevek kachepadukdun pen non abang akaprek aphan appointment kepidet ke manghumeme lapen Hamren rongsopi arat aphan kelang rop angthek klangdak binong. Hamren Civil Hospital along ningkan 10 gari kevek kachepadukpik abangphu Obed Teron aphan Management Committee along lakha 20 Baithalangso LAC MLA Rupsing Teron alamtoi pen aning pathesi ambulance pen kechenglok kithi kepon agari anta ningkan 20 angbong vekdunlo. Alangliphan ningkan 10 angbong setame ningme ningdo pensi ahut pen ahut tangka piponchot pensi pachonghonglo. Pinpur me Obed Teron aning keme pen dak department driver anta sose keklempon along kedamtang Mukroh along alam ahut setame alanglisi Langhemphi an karlitang Bidya Sing Lekthe kithitang arpum anta kangthumdam ajo jopangthang phondamdet ta dolo. Obed Teron pen lapu-an chepadukdet aphi seta voreng anghoi kangvaipon along ke ari pachardepdun thang ke manghumeme. Hamren arat kam kelongdunji kalisi bang akhei aphansi phan throksi kep ke pekpondet ajok aning chepa-oisi katherak chijinso lapen kamatha kejutkok ajoine ambulance agari pen kechenglok humpho gari achabi pondetsi habit kajui pusi asomar lapen tebok terai arat atum pen pherangke pen karju ahut pachinipon. Ibon pede alam chinidunde he. Ade ba appointment angsong mane kilo. Neli ala itum a head mechanic atum aphanta phone si kurile he. Kopi pusi pibon pedet ma pu. Alanglitum aphanta chinidunde ta. La engineer sir ta aning oi-olo pusi kipu he. Obed hai aphan kipibon pedet alam abangke. Tema alangli ladak nangchipidukdun ke ningkan 10 sose tanglo mati. Ya, sose tanglo. An angbong chipiduk tang angbong ke alangliphan mathapon nai anke even interview ta alangli ke pidunveklo. Ante laso angbong ke alangliphan ke piponsi keme pa ya le he, neli ahin pen sitame kipudunji abang ke. Anta hem mai e. Lasi people ne ta chan chinidunde lo. Konat ne kedam chini ma? Konat ne kedam? Oh, thang chinidunde. Chini pen ta hem ave. Chini pen ta hem ave. Kedamtang Arkoi niphai 11 arni pen damjui pini arni anta hem thang abirta nangpalele pusi Obed Teron asopo pen ningjepon. Bangphli angbong pen Hamren rongsopi arlo pen majok aphan ta kangvai ponpedet ajok cheroktok arat atum pen Karbi Anglong Autonomous Council kechari jasemet Medical in-charge EM Surjya Rongphar aphan lapen MLA Rupsing Teron aphan tongsekot pen Obed Teron aphan Hamren Civil Hospital along driver appointment kipi ponvekji aphan choningri lapen non jongsi piponpe pulote kachesong asai sitame kedengponji aphan sodak pen chingkringpon. Ovet Teron বৰ্তমান ইয়াত মানে driver management কমিটিৰ ফালৰ পৰা ড্ৰাইভাৰ হৈ আছে আৰু। কেতিয়াৰ পৰা কাম কৰিছিলে ইয়াতে? ইয়াতে বহু বছৰ আগৰ পৰা, মানে মই অহাৰ পৰাই লগ পোৱা আৰু। 2012 চনত জইন কৰিছোঁ, গোটেই 12 চনৰ পৰাই দেখা পাই আছোঁ অভেদ তেৰণক। 2012। 12ত কাম কৰি আছে, দেখা পাই আছোঁ। আচ্ছা, বৰ্তমান আমি শুনিছোঁ কিবা ড্ৰাইভাৰ এপইণ্টমেণ্ট দিয়া আছে বোলে। অ, ড্ৰাইভাৰ। কেইজন দিছে? চাৰিজন দিছে বৰ্তমান। চাৰিজন দিছে। এই তেখেতৰ নাম আছে নে নাই? তেখেতে বৰ্তমান অভেদ তেৰণে পোৱা নাই। পোৱা নাই ন? পোৱা নাই। এইটো কেলে পোৱা নাই? আপুনি অলপ ৰিজনটো আছে নেকি? এইটো কাউন্সিল, ডিফু কাউন্সিলে দিয়া বুলি শুনছো এপইণ্টমেণ্টবিলাক। সমুদায় 12জন দিছে আৰু চব মিলি। চব মিলি। অ, 12জন দিছে আৰু ফ'ৰ্থ গ্ৰেড দিছে। ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলঙৰ কাৰণে। ৱেষ্ট কাৰ্বি আংলং। ড্ৰাইভাৰ পোষ্টটো চাৰিজন। Klem, klem lo mati. Kanang namui dopo. Ai neli dak Porbonai pen dak nangli dak lok si klem lo. Kan kep susi lo, amatsi non abang ke appointment longledet ma ning oi ma hem vangve pusi ne thanlo. Neli abang ta. Nangtum abang ke Tebok Terai. Tebok Terai dak helo neli hem oi. Tebok. Neli arong lo, ini tu lo. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live. Tangte pini adap birta abang ke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kardom.